Tako tamni bagay ring mani tamno tiya away khlana musung. Puilano sini kathang kai torno hambai tei bo hambai maro sini bo media person ngai ani nukhungo phai tini visit khlaipai mani bagai te ano kok thaisa thaini sanani bo bisingo lukorok ni thaniwo tei joto dofarok ni thaniwo o kokno ang sanani bagai norok ni thur theke norok ni bisingtei ang kok sanani sep mangkha ang norok no ringmani eba nuhun mani wngkha omo hai thanai 1 tarik 9 mas 2024 ang kaisa jagao visito thangai tongmani ani nukhung ni mai khopsa chawi nukhungno yakarei ang kaisa mane ishwar ni eba kaito ni samungo ongkhorei thangmani yagulo 12 ta tamani yagulo kaisa ani nukhungni tei kaisa gotna no tei kamini lukurok tei kwbangma kami basirok ano sarka nini hik kaisa mane sexual khoroksa Omit Deborma hnoi bumung o chwla bai sexual tongoi bolong bisingo sungromui tui phaikha gaboni bagai tamo khlaiman hingke ang saka kisa naisingdi ang phaimani yagulo je nangmani khlairayano hwnui nai borok ano ringoi borok ani kokno respondi ui nahaka nahamani yagulo telamurani andaro klaijak Omit Deborma te bufani bungkai Uttom Kumar Deborma borok sexual relationship o oboiddo mane sikla tongo hnei sin kok borok baikhe sao borok 1 year kakhanei borok joto luku bai sini biskango borok kok saka kok samani bisingtei ang khoroksa kaitoni borok wngoi kaitoni samung tangnai wngoi ang abono nakarei accept khlaioi prai sarikni 5 ta tamani jorao joto o salaimung panda muthubui rikha muthumani yagulo ang ani hikrino ani nogo tisokha tisokmani yagulo taini phungaioi prai 2 tarik klaio 2 tarik 9 mas 2024 ani bukra te bukra juksong phai borokno sak hamo kisa klangoi sak narinani hnei ano kok riui kok kasar klangkha klangmani yagulo borok ano sapiro norok dakti ke ayangni joto manai khuni rok tui ani kami bukhak lamrodi hnei ano kasarkha ang baido khlaikha omo borok ni je samani moteo ang thik babe wan suguino thangkha thangmani thik jorao borok sao je bini tam hinsane ani logisong borok sao nung ang bai separate sidi kak sidi te nini seraino nung tlangai thani obo ang bai manmani bwsaya hnei samani bisingtei ang bolaisi kirimani bisingtei de omo hai kok sai tongo hnei ani serai KG2 o pori tongo engkai porarok lekha porarok nosto ngana hnei ang nogo kifili tui phaikha kifili tumani yagulo tabuk usuk jora tabuk 2024 January wngui tongha borok tabuk phano ano kuno kok saklaimung kwrui gai tabuk saiman ka je kubui kokno no ma sanai kubui no kebo phano phobui toni meya kubui no ma sanai Kumargat Lesu Bagan hwnui kaisa jaga tongo a jaga ni chwlabai borok mane merit khlainani bagai kaijaknani bagai nukhung khanani bagai family khanani bagai borok kok lamsa blaikha kok lamsa mani abo ang bahaike angayango prosaro khai tongmani bisingtei angayango saimankha hingke ang naimakhe omose main kok hingke anga kok kolokhoi sanani thaya ang naimaka omose tumung bo kakna phanongkha nukhung khana panongkha tumung nukhung khana thangke bo ang bai kuno separate bo khlaijagya kuno ekta parani kuno saki potro tei kaklaimani kuno separate bo kwrui kuno kisu kwrui ang bai kuno kaklaimani kuno proof kwrui ga aboni bagai bahaike o Bharat Borsho omo hai ain kwrina ang je sima rwngmani bisingtei bwsai bai kuno ekta kaklayawi tei kaisa chwla nahai maya na hnei ang wansugui tini media person ni bwskango ang basawi lukorok ni bwskango kok thaisa thaini masaka ani naimani asol main murda hingke bo tumung ang bai separate wngmani thangke ani nogo kwchang khe phaiui bini guardian bini ma pha bini taku buku gongno tui bo signature ni hisabe kaisa writing ni hisabe phaiui oro malaiui soi seal wngui thanglaiton ani yango grambasi kami lukurok tongo engka amo haike tlang mani yagulo bo ano kaisa tam hinai sanai kaisa sonman dabi hini sao wanje kok bai kaisa ano mullo marnai tamo hingke ani serai khoroksa tongo ango serai no tui ani future ang himui thanani bagui মানে ani future ani onek kisu bo ano nosto khlaikha ঠিক আছে abo nosto khlaimana ang khlai hilia tamokhe ani bo kaisa mulya tongo
oboni sonman dabi no riwui bo angmai kesang ka pai thangton te kaisengke o selano sana musungo kumar gat ni lesu bagani o khoroksa sela o bona hamjagoi tongnai bo bai nukhung khana hini wansugoi tongnai tumung no bo o video no nugui saiman ka hinke bo o burui no yakare rithun o burui ni thikana jaga angkisa sai renai burui ni thikana jaga hingke burui ni bumungka santorani deburma ani logisong bufani bumung susen deburma post office jamthung ps singkangke kochu sora hingke block hingke salima block bo a jagani khoroksa basinda hingke ang obono kok kesana musungo o sela tumung bo bai nukhung khanani hini wansugoi tongkai bo dakti kha phirogoi repairing thun bo burui no yakar thun tamni hingke ang obono tui aini bisingtui ang kwbangma ang tini to ang video ni bisingtui ang kok saka ang khana hingke thana o thangai FIR letter renani hini ang wansukjak ang oro kuno ekta kisu ang naiya tamon nai hingke ang kesang babino ang bai phai oro kaglainani separate ni kagos khlai kagoi thangtun phiaba te kaisa kok hingke ano sonman dabi marnai Hingkai mo hai to जों गोबां साल बुरुं YouTube रावबो जों news रावबो नुगै दं खालायमानि mo hai je news rokno tangai phunna musung palok no mo rekhainje hambai thango mo hai buya tangai nang phunna musung khasi kokke obono phayo sara tirprao omo kaisa bemar hayengoi tongkha angni je baidyota obono musung ya phano tini paithak phaisingo ang camera bwskango phaiye kok sanani bagai baidyota angkha angni jibo camera bwskango basanani bagai ani musungmani kwrui tamoke ani obono ani statement tongnai obono ang kaisa saklai mung tongnai lukubasi rokno omo hairok sini tiprasa kok rok sanai rokni dophao omo hairok ta ungthun mane jib thinango omo hai ta ungthun khoroksani nukhungno hor phanangnani ba khoroksani nukhungno swainani khoroksani nukhungno hamya khlainani bagai sini bosongo mane omo hai bororok bwkha hamya rok ta asaithun te ang burui rokno bo kwsana musungo joto buruiya kwbangma burui khas sitra rok tongo nukhung khatutui mo hai wngmani belai sini dophao abo hamya wngoi thango tamokhe bororok nayo je nukhung wngkha abo kaisa ishor bai eba kaitor bai swnambui rijakmani se abo te kagoi maya abo kwnui kaisang mani no thepajak no te swkagoi maya kintu oro baidyota hingke ang sana naimani statement hingkai omo to te hamya oboni bithi to te kwrui tamokhe ang naimani khe kagyaoi separate ningyaoi bahai ke te khoroksa chlano arrange khlaiman oro guardian rokno je mafa hinjaknai rokno je ani logisongni mafa hinjaknai rokno ang sanani musungo okok te lukubasi rokni thani bo ang nayo tamokhe omo hai rider rok torotong na kwda kwrui abo kisa ang lukubasi rokni thani wan suknani bagai ang o video ni bisingti madhyome ang sanani musungo tako busungka kaijakmani nang kaijakma ang 2019 so kaijago 2019 singke ang 2019 ni December mas 21 tarikh no ani sarai asaikha yagulo ano ishor khairok jagai ani khoroksa sarai tabuk prai 4 year soli tongo ani sarai ni running ani sarai ni bumungke Esther Deborma o sarai tabuk ang baino tongo kintu bini buma kwrui ang thik babe bono palito khlaimaya thik babe duty khlaimaya tamongke ang yaksiyagra ongkhono nango sela borok ba haini bagai ang bini somosto duty no ang palon khlaimaya dabo nang tam nai danin buri no nang tisa phaiga hingkai nang accept khlaina haida tabuk ani logisong no to ang taisingno saiphaikya gwbangma shastra o Hindu shastra panangthun Bible ni shastra panangthun kwnui kaisang mani abo tei kebo swkaknani bagai wngoi maya hini sao abo ishor bai swnamjak tei ishor bai dagijak abo luku bwskango swmai tangjak ge haini bagai bo mistake khlaipano chaya khlaipano bini kha repair wngkhangkai poriborton wngkhangke ang bono tei bisa nukhung khanani bagai chiroknani bagai ang baidyota tongo bedo ni bomung sabar ani bumungke Onoljit Deborma ang khoroksa somaj seba khlai tongo te aroni bisingo pano ani address sinimung thikana jaga hangke te haising village ni andaro khobjak te kamini bumungke Tingoria Khwai district PS hangke Kalyanpur post office hangke Pakla Bazar gaini ni logini khai ani logini bumungke Santorani Deborma bini block hangkai Salima Ardi block te PS hangkai Kochusora hangkai bini post office hangkai Jamthung para hangkai Tuidu kami monotui nang obonotui to mobile ni kokduk ni bisingti bo kok salakya te ang sakbai thangoi bo
aro ang kok saikya kintu oboni soi mane ani naimung abo wngphailiya taiko ani je naimani mote o kwrwi borok ni naimani alada taiko Hingke boyang ni kamini borok rok side man bai kamini borok eba lukuni society ni borok hingke to obono saimaya hwnoi no ang wansugo te khorok ni rok no ang swngui bo naikha borok sao nini to nini se mistake hnoi prochar khlai tongo tamoke nang jaga jumi property ni lubye bai nini burui no boi togoi se bo baidyo nok ni ongkhoroi ma phaio haini ngei se ma phaio hnai omo hai prochar ngui tongkha hoi khlai tongo awai khlai tongo omo haike ano kok silchai tongha tako raida side kaijagui tong hingkai nin buri no te khusa chala omo hai tam tumung step na hanai na tumung omo hai ngui no tongo hingke obo ang baidyota step mana hanai ang mane aini bisingte Bharat সংবিধান no swijak tongo kaisa kaijak mankha abo tam hinai dharma granth bo swijak tongo kaijak ma abo haino ereng ya hingke ani to joto proof tongo proman tongo saki tongo tei document bo tongo obono te aini bisingte ang tamo khlaiman ang yapri senai tako